إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Hill TV, keeping you in the know. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumaze okuba nga tutuuka era tulijja kuba nga buterevu omupiira gwaife tugutandika okuba nga tuguweereza buterevu. Tuli kuba nga tusinziira mu jamaati ey'ebuwenda era nga bw'oli kubona mu kisaawe wasaidi wano, tubaire okuba nga munange tutandiika ni tiimu dhaife omuli tiimu eya Nikolongo n'abali kuba nga batandika omupiira gwaife ogw'olunaku olwaleero. Sorry, eri Mataala n'ekyekiide n'abatandiise, naye nga wetwogerera tubona nti first half egire mu maiso n'okuba nga munange ekomenkerezebwa era nga batandiise second half. Oterabira munaife ali kutubona nti tutandiise regional jalasa eya Mwidinda district, era nga omwaka oguwaire tiyasobola kubanga ebaawo olw'ensonga nti waliwo ekirwaire ky'Ebola mu saidi eya Buwenge. N'olwekyo ku mulundi guno tusazeewo okuba nga tugitandikira mu jamaati ey'ebuwenda, era nga bw'oli kubona butereevu omupiira guli kuba nga gutambula gujja mu maiso. Nga bwe tujja mu maiso n'okuba nga tufuna akapiira, era akapiira nga bwe tukobye nti kali wagati w'ettiimu ya Mataala kw'oba ote n'ekyekiide. Owazira nga tulenda okukutegeeza butegeeze nti omupiira tulijja kuba nga tugukuwa butereevu otegeera emikolo bwe giri gy'okuba nga gitambula. Nenda kutegeeza nti abagenyi bangi bajja kuba nga batwegaitaku, era nga wano weene Amiri Saib adda kuba nga munange atwegaitaku n'abakungu abandi okuboneka nga boona batambuza omukolo guno ogw'olunaku olwaleero. Tulijja kuba nga tukuwa ebintu bingi era suubira okuba nga tukuweereza live wano eno tusobole okuba nga buli kimu kitambulira wala. Saidi wale ttiimu edindi erijja okuba nga disamba diri kuba nga deetegeka nga ttiimu eya Majilis Khudamul Ahmadiyya Uganda kw'oba ote ni ttiimu ya Kolongo, bona bajja kuba nga munange basamba omupiira gwaife bukalamu ino. Wetulijja okuba nga tukungaanira okubona nga tuweereza n'okuba nga tujja maiso n'okuba nga tulaga ebyo bye tuleese olunaku olwaleero. Abasomesa babitirivu era emisomo tulijja kuba nga munange tugiwa nga bwe kirijja okuba nga kisaanire. Nenda kuba nga nkulaga mu kisaawe obone omupiira guli kuba nga gutambula mu maiso, era nga bw'oli kubona ttiimu ya Mataala ng'eri kujja maiso n'okuba nga esamba ni kyekide. Guno omupiira munange nongera okwidukiza bwidukize nti tuli kuba nga tu celebratinga region jalasa wano mu Idinda, era nga tutandikire mu Buwenda Jamaati, era nga bwetukobye nti omupiira tulijja kuba nga tugusamba era ttiimu diri ina. Wazira ttiimu erijja okuba nga ewangula wagati wa kyekide ni Mataala edda kuba nga buterevu egemagana n'eyo enaaba tewangwire singa nga Majilis Khudamul Ahmadiyya Uganda esamba ni Kolongo, kwedo enaawangula buterevu ejja kuba nga egamagana n'enaaba tewangwire ku guno ogusooseewo. Era awo twidda kuba nga munange tujja buterevu tukube final mu ttiimu edda ebiri edinaaba nga diwangwire, era ntegeezeibwaku nti ekirabo kidda kuba kyambuzi era kidda kuba nga kigabibwa Amir Saib bw'anaaba nga amaze okuba nga atuuka atwegaiteku, era n'abagenyi abakungu abandi balijja okuba nga munange atambwire nabo bona buterevu tudda kuba nga tujja maiso n'okuba nga tuboota buliro. Okwongera okwidukiza nti omupiira gukajja mu maiso wagati wa ttiimu ya kyekide ni Mataala, era nga buterevu bw'oli kubona ekisaawe abanekaanekaine mu t-shirt ya pinki ntegeezebwaku n'aba kyekide, wazira abali mu ttiimu eya abali mu t-shirt ya green ne ttiimu eya Mataala. Era nga wasaidi wano bw'oli kubona abakungu bano bona bali kuba nga betegeka bulungi ino, wazira nga bali kuwaga okulaga nti oba oli awo boona balijja kuba nga munange basamba ttiimu. Niko nakufunaku kubamu ku bantu abali ku kisaawe wano. Tusooke tubone kiki ekiri kuja mu maiso era bo omupiira bo bali kugubona batya, era olija kuba nga otegeera nti munange vibe yo yagemye ira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Omupiira gwo oli gubona otya? Omupiira mulungi inho era gutunumiire nga ife Abasiraamu Abahmadiyya era tuli basanhufu inho olwa kino ekidhye mu kitundu muno. Iwe olowooza ku tiimu dhino oli kuwagira tiimu ki ku dhino tiimu eina? Nze nga sisobola butawagira tiimu yange ya Bahmadiyya kuba ndi mu Ahmadiyya era obuwanguzi ndi bweneza tiimu yange ya Busiraamu bwa Ahmadiyya. Era olina eisuubi nti tiimu ya Bahmadiyya edha kuwangula omupiira guno? Kyo ndi na mweteefuteefu wa kuserebuletinga, ti na kuba nti oba kuba n'eisuubi wabula kyo nkisuubira era kiri ni mu musaayi. Ok, kale oyo atyo bwakobye, era nenda kuba nga era still nfunaku n'omu kuwundi wano. Waliwo muganda wange ayambaire tiimu ya Man U. Omukulu, nenda kuba nga tuwayamu niwe katono tusobole okuba nga munange tubona. Wasaidi wano oli kubona abantu bali kuba nga beteekateeka, era bano abaana abali mu gundi ya enderu atiidi oba eno tiimu gye beeta batya? Kansooke ndogereku n'omukulu ono. Sebo omukulu, gye bali eno tiimu gye beeta batya abambaire akeeru kano? Abahmadiyya. Abahmadiyya n'abeesaza akeeru. Musuubira ki mu mupiira guno ogulijja okuba nga gusambibwa olwaleero? Era tuli kusuubira kugoba kwereere, era tulijja tulikoba abawagizi baife babe bulungi, tulijja kugoba omupiira. Kale Abahmadiyya bo bali kwewaana, wazira katulinde tubone gye bijja okuba nga biweera, oba oli awo bayinza okuba nga bajja n'ekirabo eky'embuzi. Anenda kuba nga nkwizaayo mu kisaawe buterevu obone omupiira bwe guli kuba nga gutambula. Tuli mu jamaati eya Buwenda mu disitulikiti eno ey'e Idinda, oba tuli mu kibuga ekya Idinda City. Nenda okwidukiza okutegeeza nti twali supposed n'okuba ni Jalsa omwaka oguweire, wazira tiyaliyo olw'ensonga nti waaliwo ekirwaire kya Ebola ekyali mu Buwenge, era bwetyo Jalsa yaife oba region Jalsa yaife yasobola okuba nga munange esazibwamu. Wazira ku mulundi guno tusazeewo twasobola okuba nga buterevu tugitandikire mu jamaati eno ey'ebuwenda, era nenda kukutegeeza nti omupiira gwo n'ogusoseewo, era bwe tuva wano nga tumaze okuba nga tufuna ttiimu empanguzi buterevu, ntegeezebwa nti ekirabo kidda kuba kyambuzi, era abakungu nga bakulemberwamu Amir Saib baidha kubaawo okuboneka nga munange bagaba ekirabo kino, kwoba ote n'okuboneka nga munange tujaganyiza walala n'emisomo gidda kuba mibitirivu. Bamashek boona saidi ere bali kuba nga beteekateeka okuboneka nga butereevu batuweereza n'okuboneka nga batusomesa oba kyoyinza okweta okulyowa emyoyo, tusobole okuba nga munange tuba ku nikyetwega olunaku n'olwaleero. Olwaleero lunaku lwo olwandawulo kunaku edindi nga woli kubona saidi eno abawagizi munange bamaze okubaira nga bagema, era awasaidi wano ndi kubona abakyala bamaze okuba nga boona batyama, era bali kubona nga omupiira bagwota bulira. Abantu bali kujja maiso n'okuba nga batuuka ku kisaawe kino, era ojja kubonaku abantu babitirivu ino bolijja okuba nga obona mu kisaawe wano, nga bwe ntegeezezza okusooka nti etiimu dhiri ina, etiimu dhiri ina omuli tiimu ya Mataala FC, kwoba ote etiimu ya Kyekidde, ote ku tiimu ya Majiri Sudan la Ahmadiyya Uganda, kwoba ote ni tiimu ya Kolongo FC. Era nga ku tiimu dhino eina mbategeeza nti tuli kwendaku etiimu ndala, eyo etiimu erija okuba nga ewangula etwale ekirabo eky'embuzi, era munange tuli kuja kuba nga tulondaku tiimu ki ejja okuba nga enwaire mu diinaado akendo. Hey, banaye, njagala okubategeeza mwenna abali eyo abatulaba, njagala kubategeeza nti omupiira gwo gwatandise ttiimu zaffe Mataala, era nga wano wenjogera tuli mu disitulikiti ye Jinja, era nga jamaati eno gye bayita Buwenda Jamaati. Nyongera obajjukiza nti twali tulina okubeera ne regional jalsa yaffe mu disitulikiti eno ey'e Jinja, naye ate omwaka oguwedde tekyasoboka kubeerawo lwa nsonga nti waaliwo ekirwadde ekya Ebola. Naye ate ku mulundi guno twagambye nti aa, ku mulundi guno ngeri gye kiri nti obulwadde bwo tebuliiwo, katugende mu maaso n'okuba nga tutandikira Buwenda Jamaati, era bano munnaffe be balidde empanga mu disitulikiti ey'e Jinja, era bwe tutyo kwe kusalawo okubeera ng'olwaleero omupiira gwe gugguddewo, okulabika nti regional jalsa ey'olwaleero etambula bulungi nnyo nnyo nnyo. Mwa abatulaba tugenda kuba tubaweereza mu nnimi ez'enjawulo. Munnaye wenna gy'oli ajjukira nti olulimi lwaffe ogenda kubanga munange Abasoga, Abaganda. Kwoba ote n'abo abasobola Oluzungu, Oluswayiri n'enimi edindi, tudda kujja maiso n'okuba nga tutabulatabulamu mpola mpola mpola, osobole okuba nga munange onumirwa omukolo gwaife guno ogw'olunaku luno olwaleero. Nenda kuba tidi lwaki saidi eno abawagizi vibe ti yamaani, kiboneka oti beeralikirira omupiira, ate nga esaidi awandi bwetutera okuba nga tujja munange abantu balaga amaani, aye kiri kundaga oti kiboneka oti tiimu ya Ahmadiyya erikoneka oti eri kutya omupiira guno, aye katulinde tomana oba oli awo bandivaayo n'obuwanguzi nga bo bwe bali kujja maiso n'okuba nga munange boogera. Era ndi kulengera abakungu bandi bwe kujja maiso nga batuuka. Omupiira gw'omu kisaawe guli kujja maiso wagati wa tiimu ya Kyekide kwoba ote ni tiimu eya Mataala. Mataala guli kujja maiso bulungi. Allah lengera omwana asambye omupiira, era omulenzi ono akaviiri ke yakola. Omulenzi ono akaviiri ko ke yakola amunange kooti di bwekali. Omukulu ono eida tusooke tuwayemu, tusooke tubone omupiira oli gubona otya. Webale sebo. Sebo. Ndikwenda olingire mu kamera yaife otukobere omupiira oli gubona otya. Omupiira guno ndikubona nga Ahmadiyya eno Kankugemereko. amaani go erina mangi ino, era mpuliremu ekigambo okoba oti ate vibe bazira, aye nga ndikubona nga bajja Tuli kwogera ku mupiira nga tiimu esoseewo ya Mataala n'Ekyekide. Iwe weewaawo oli kuwagira Ahmadiyya ku tiimu eno, iwe olowooza ku tiimu nedi mu kisaawe, tiimu ki gye mulowooza nti oba oli awo eyo imwe eyinza okusamba nayo omupiira yaguwangula? Eyo yeene eyo eyakageme namba ndala, kuba ndibona nga bali mu namba ndala. Omupiira gwo gwemerere gutya? Guli ndala 0. Baani abali ku ndala? Banene aba green eno. Bebeeta baani? Abo tiimu tigi. Okay, kale tuli kubanga munange twongere okubanga ebiri kujja mu maiso, era ndi kulengeraku bamashek ab'endawulo bamaze okubanga munange boona batwegaitaku, ekitegeeza nti omukolo gw'olunaku olwaleero munange tulijja kubanga buterevu, tugunumirwa ino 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 ino. Kankwiseeyo mu kisaawe, munange osobole okuba nga obona omupiira bwe guli kujja mu maiso n'okuba nga gutambula esaidi eno, obone abaana engeri gye bali kuba nga batambuzaamu akapiira. Wazira buli tiimu nga bwe mbakobye nti eri kuwaga okulowooza nti munange banditwala ekirabo eky'embuzi ekiteereibwawo, ekitali kyangu kubanga omuwanguzi ku nkomerero alina kuba mulala. Wazira buli muntu ali kulowooza nti embuzi yalibeire yiye, ate nga kituufu kulina ova ku tiimu ndala eri gy'okuba munange ewiitula kwedo eina. Olunaku luno olwaleero bwe tuva mu kapiira buterevu tulijja kuba nga twolekera emikolo gyaife, tulijja okuba nga munange tugigemera, era speeches zidda kuba ningi, bamasheeke abasomesa okuva mu bitundu eby'endawulo baidda kujja maiso n'okuba nga munange batuwa ekyo kye batwetiikira olunaku olwaleero, kwoba ote n'okuba nga tusomesebwa n'ebyo bye tubeire titwidi okuboneka nga tukola ki tubitegeera. Tuli mu district ya Idinda oba tuli mu Jinja City, eno mu Jamaat eya Buwenda gye tukusinzira okuba nga munange tukuweereza live. Tuli ku YouTube live, iwe ali ku ni smartphone munange osobola okujja ku YouTube watamu Hill TV, wasobola okuba nga munange otwota buliro ino ino ino. Anengeireku bama Sheikh, era ndikwenda kuba nga mpayamu ku ni Sheikh Tahiri, Sheikh Tahiri nenda kuba nga mpayamu ku ni Sheikh Tahiri wano, nsobole okuba nga yena atukobera omupiira ye ali kugubona atya. Sheikh, assalamu alaikum. Nenze kuba nga otukobera omupiira guno, iwe olowooza oli gubona otya, era osuubira tiimu kikudi neina omuli eya Mataala, omuli Kolongo, omuli Majid Islam la Ahmadiyya Uganda, kwoba ote n'eyo eya Kyekide, iwe olowooza tiimu kyeyinza otwala embuzi olunaku olwaleero? Nze tiimu eri gyotwala embuzi gye ndirowooza ne tiimu ya Majid Hudamu lya Ahmadiyya. So eyo tiimu kubanga ogitegeerera ne ku byambalo byeyambaire, ate nga ni mu kisaawe omwo tiimu ya maani ino. So tiimu eyo nze ndi shuwa ino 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 terijja kuba nga etwala embuzi olunaku olwaleero. Okay, kale Sheikh Tahiri atyo bwakobye, era yenda munange ndikusinga kubona abawagizi ba ndikusinga kubona bawagizi ba tiimu ya Majlis, ndikwena kuba nga nfunaku omuwagizi owundi ku tiimu eya ku tiimu dino edindi, naddala ku tiimu ya ku tiimu ya Mataala, tiimu ya Kyekide, kwoba ote ni tiimu edindi munange nga bwe dhiri kujja mu maiso n'okuba nga dhisamba omupiira guno ogw'olunaku luno olwaleero, tusobole okuba nga tutegeera kiki. Kyene kyene kyetulija okuba nga munange tubona. Nenda kuba nga mbona omwami ono, esebo oli otya? Oli kuwagira tiimu ki? Nze. Nenda olingire kamera eyo otukobere oli kuwagira tiimu ki? Ndi wa Bwenda Kyekide. Oli kuwagira Buwenda Kyekide. Musuubira nti embuzi muyinza okuja nayo? Ino n'amaani. Kiki kyemuteeseteese okulaga nti oba oli awo obuwanguzi bw'olwaleero nimwe muyinza obwetwika? Ndigye liri kusaba mu n'ebitone eby'amaani byetuleese tulina ogutwala. Timuleeseemu ku bantu ntu luyi luyi tiimu eno olukakasa nga timuguzeeyo ku bantu. Ffe titwibirangaku. Kale katubone omupiira bwe gulijja okuba nga guwa abakyekidde boona munange boona bali kuba nga bakakasa nti embuzi bandigitwala. Omupiira guli wagati wa Mataala ku Obote ne Kyekide, era nga bw'oli kubona mu kisaawe, gatyo bwe kali kuba nga katambula. Omupiira gwemerere ndala ziro, era nga munange tusuubira nti kudimu ku tiimu dino eibiri enaaba nga ewangwire ku dino erijja kuba nga butereevu esamba ni tiimu dira ibiri, singa nga Majlis Lam Ahmadiyya Uganda esamba ni Kolongo kwedo eibiri enaava ku butereevu ejja kuba nga egamagana neere mu final, olwo kwedo enaaba nga ewangwire esobola okuba nga etwala ekirabo eky'embuzi wano ku kisaawe wetuli kuba nga munange tusambira akapiira kaife ak'olunaku olwaleero. Nengero bategeeza nti omukolo omunene ino oba oli awo gusinga ku n'ekyo kyewandibaire tolowooza, wazira nga butukobye nti akapiira obupiira n'akasoose, era bwe tunaaba tumaliriza akapiira wano butereevu twidda kwira ate waleere tusobola okuba nga tuwayaamu tonatona. Alina ekibuzo kyenda okuba nga otegeera, olina okuba nga munange weteekateeka, kubanga abakugu b'amasheek abasomesa ab'endawulo baidda kubaayo okuboneka nga munange bakuweereza n'okusomesa ebyo byoyesaine okuba nga munange otegeera. Akapiira wagati wa Kyekide ne Mataala FC munange kakaja mu maiso, era nga munange nongera kutegeeza butegeeze nti twidda kuba nga tukuweereza butereevu waneeno ku Hill TV, era nga ife twewaayo okuboneka nga we always keep you in the know, osobola okuba nga otegeera ekyo kyobeire okuba nga twaidi, osobola okuba nga okitegeera bulungi. We are here at Buwenda Jamaat, and we are celebrating our third region Jalsa in Jinja. Remember, we did not have this region Jalsa before like last year. Reason because we had a problem of Ebola in those sides of Buwenge. So we decided this time round to start it from Buwenda Jamaat, of which we are holding our region Jalsa for Jinja from here. And today we have started with the football match, and of which on this occasion we have three. We have four teams that are playing, and we have started with Kyekide and Matala FC. And of course, after these ones, we shall also have Majlis Sudam Ahmadiyya Uganda team plus Kolongo, where on this, after we shall have a final among these, and the person who will be the winner, or any of these teams who will be the winner, will actually take a goat, of which it is the prize that I've organized for the winner. So we're expecting a lot from here, and after here, we also expect our Amir Saib to be around, and other guests, of which they will also arrive here to see how this is actually going. We also expect that Amir Saib will lead into giving out the prizes for the winners. So just always keep around and move with us, keep watching us, and we expect to give you more details always, and we are always live. We always keep you in the know, as you always know. Don't expect much. The match is still moving on. We have in the field, we have Matala FC playing with Kyekide, of which we have got to know that one team of these is having one goal and another one is still at 0. So we're just waiting. The first half is done and they are playing their second half. So we expect the winner will also be waiting to see after who will take the trophy of the day. So expect much from us, and of course we shall be live from now and till almost the end of the day. We shall be around. So just keep watching us. You see here, after this team, we shall also have Majlis Lamla Uganda team, the one that they are putting white. So they will also be playing with Kolongo FC, of which they are also organizing the other side. And we shall see who will be the winner at the end. Omupiira kaja mu maiso era nga munange nenda abategeeza butegeeze nti so far tulijja kubanga munange tubona biki ebijja mu maiso wano ku wa kisaawe ekya Buwenda. Tuli mu disitulikiti ey'Eidinda era ng'oterabira nti munange eno ni region jalsa, mudimu ku region jalsas edibaawo, era ddala bwe tubanga tutalaga mu bitundu eby'eiwanga byona byona, buli disitulikiti tubaayo ni region jalsa. Kyova obona nti ku mulundi guno tusazeewo Idinda yasobola okuba nga munange erondayo Abuwenda Jamat, era gye bali kubanga munange tuserebuletingira olunaku luno lwaleero. Era ku nkyo tuyigirewo n'akapiira nga bw'oli kukabona, era tukusuubiza nti bingi by'olijja okuba nga obona olunaku luno olwaleero wano ku Hill TV, kw'oba ote n'okuba nga munange osomesebwa n'okwega, era twongera kuba nga tukunga bukunga. Iwe akaali okuba nga otwegaitako, it's high time, please yanguwaku osobole okuba nga munange otwegaitaku, tusobole okuba nga tunumirwa awalala olunaku, era nga bingi bye tulijja okuba nga munange twega, na bingi bye tulijja okuba nga munange tusoma olunaku luno olwaleero. Nenda kwidukiza nti omuwanguzi ow'akapiira k'olunaku olwaleero edda kuba nga yetwika embuzi neidi, oba anaagitunda yagabana ssente oba anaagisalaku, twena twasobola okuba munange ababairewo ng'abadulizi tulya ku kanyama. Wazira kyanaaba asazeewo ye ng'omuntu kyaidde okuba ng'akola, kubanga munange ekirabo kidda kuba kikye. Era nga bw'oli kubona ttiimu ya Mataala FC ekajja mu maiso okusamba akapiira ni ttiimu ya Kyekide Bukalamu ino. Kiboneka oti ttiimu ya Kolongo FC n'abambaire ka green side ere, ate nga side eno waliyo ttiimu ya Majlis Lamula Ahmadiyya Uganda abambaire ka white akalungi ino. Nze Akram ku muzindaalo nkasobola okuba nga munange nkuweereza butereevu paka gye tulijja okuba nga tuwunzikira olunaku luno olwaleero. Olunaku luno olwaleero mu kisaawe tukalina mu ttiimu ya Mataala FC kwobote ne Kolongo, kwobote sorry ne Kyekide, era nga bakasobolera okuba nga basamba akapiira kaibwe. Wazira ntegezeibwa kuwentuukire wano okwida kumpewo nti wabeire ttiimu ndala ng'erina goolo ndala eyindi ng'eri kaali ku zero. Akapiira katubwe kemerere, wazira tuli kusuubira okuboneka nga munange tufuna abamu ku bawagizi, tubone kiki kye balijja okuba nga batukobera. Nenda kuba nga nfuna ku bamu ku bawagizi na ya Mataala ng'ali kuba nga nfunaku, wa Kyekide mu bweine ng'ali kuwaga wano, kwoba ote n'abamajirisi. Oba oli awo kuba olunaku luno olwaleero bo okuva eka kiki ekibatwaireyo, era bo basuubira ttiimu ki eri gy'okuba nga ewange. Sajja, assalamu alaikum. Wa alaikum salaam. Tusuubire ki era iwe oli kuwagira ttiimu ki? Ndi kuwagira ttiimu ya Abahamadia. Maama, ojja kwogera ku ino tusobola okuba nga tukufuna. Ndi kuwagira ttiimu ya Abahamadia. Oli kuwagira Bahamadia, era osuubira nti Abahamadia bandijja n'ekirabo eky'embuzi? Eky'amaanyi ino. Hajja, assalamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi. Nga munumye? Munumye, mwebale kusiima. Mwebale kubaawo olunaku olwaleero, era kiri kulaga bulage nti oba oli awo, olunaku olwaleero lwandiba lwandawulo okwedo edidye nga dibanga. Oli kuwagira ttiimu ki? Ndi kuwagira ttiimu ya Majlis Akhdam Al Ahmadiyya Uganda. Gye ndi kuwagira nende ese. Era muli kwenda kujja na kirabo kya mbuzi? Kujja na kirabo kya mbuzi tukitwale. Kale abona abakyala, munange bona bali kuwaga, era namuna Abahmadiyya baboneka oti, bandijja n'ekirabo eky'embuzi, aye katubasabire kubanga oba oli awo munana abaliisinga obuwagizi wano, aye ate ekirabo ky'embuzi we kinaabalema. Nze nda kubanga munange ate mbaseka ino ino kuba abawagizi mulese bangi. Katusuubire ni mu kisaawe abasambi bandi baamu omuzinzi, kubanga muyinza oba n'abawagizi naye ng'ate abasambi babasembya busembye. Munange, omupiira gutyo we guli kubanga gutambula. Wasaidi wano, omupiira gutyo we guli kubanga gutambula mu kisaawe nga wetukobye tukalina ttiimu ya Kyekide kwoba ote ni ttiimu ya Mataala FC, n'omupiira ogwo gukaja mu maiso okuboneka nga munange guja mu maiso, mpola mpola. Mpola mpola wasaidi wano tuli mu Buwenda Jamati, mu disitulikiti ey'Eidinda, oba oli awo, Ntegeezebwa nti disitulikiti eno ey'eidinda bagyawulaku. Waliyo eidinda saidi ere, oba oli awo bwendogera ku idinda abandi bayinza olowooza nti nditegeeza eidinda saidi ere. Wazira ndowooza eno Buwende eri mu Jinja City. Ndowooza kiri mu Jinja City. So tuli mu specifically mu jamaati ya Buwenda, era nga munange wetulijja okuba nga tusinzira olunaku olwaleero okuba nga tukuweereza ebyo byonna by'oli kubonaku n'ebyo by'okaali okubonaku, nga tukusuubiza nti bidda kubaawo ebisingaku n'ebyo by'oli kubonaku. Kyensobola okuba nga nkusuubiza, munange iwe ali kutubona olunaku luno olwaleero. Olunaku luno olwaleero era lujja kuba lunuvu ino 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 nga bw'olowooza. Era kanongere okuba nga munange nkulaga mu kisaawe obone kick, era kalijja kuba nkakubibwa bukalamu ino ino ma mpira goalkeeper amaze yaba nga agugema bukalamu ino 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 ino. Kambone abaami bano bali wa saidi wano, katubone abaami bano bo wano bakulu muli mutya? Oh, ano kochi wa timu ki? Kochi abone koti ali kutya kochi wa guno kuwangula na Kikadi werere batuli mu 2-0. Tiimu ya Mataala erina golo ibiri, ate nga tiimu ya Kyekidde zero. Omusoga kyayinza okuba nti tiimu ya Kyekidde eri kwa wazira tiimu ya Mataala erina golo ibiri. Wano weinuma nva kubona kooki ng'eino gweige, kubanga alina kuba nti obudakiika buweireyo kiboneka oti eisuubi lyo limuweiremu ery'okuba nga awangula akapiira kano. Anambye na buyamba okuba nga ayogera ku ninze wazira muganda wange bityo biba, era omupiira butereevu tudda kuba nga munange, tugukulaga tugukuweereza, era mbategeeza nti bwe tunaamaliriza omupiira guno wagati wa tiimu ya Mataala FC kwoba ote ni tiimu ya Kyekidde, munange twida kuba nga tuizaawo tiimu ya Kolongo FC ng'egemagana butereevu ni tiimu ya Majilis Udam la Ahmadiyya Uganda. Obwo kwedo kutidde okuba nga tutoola etiimu ibiri edijja okuba nga disamba final, olwo anaaba omuwanguzi asobola okuba nga ajja n'ekirabo eky'embuzi. Wazira nga saawa dino omupiira gwemerere egolo ibiri, tiimu ya Mataala FC kwoba ote 0 tiimu ya Kyekidde. Wazira nga ate akapiira kaboneka oti obudakiika bwe butambwireku, ekitegeeza nti oba oli awo Mataala FC yandwetwika akapiira kano munange, mu tiimu dino ebiri ediri kusamba, ediri kuba nga disamba akapiira kano. Bwe tunaamaliriza awo ate tusobola okuba nga tujja mu kitundu ekindi. Ndi kubona wano omwami, n'akaveera aka bulaaka, oba oli awo TD oba aleese ebyokulya oba byakunwa abireetere ttiimu. Kyomukulu oli otya? Ndi bulungi, oli otya? Yes, sebo. Njebale. Tusuubire nti kiki kyolese mu kaveera muno? Byakunwa byabasaani ba mupiira. Oleetere ttiimu ki? Buwenda Kyekidde. Buwenda Kyekidde. Wazira nti ogira okuleeta abali kunkoba nti Buwenda Kyekidde omupiira guli 0 ate nga bamataala bali ku goolo ibiri. No matter, ebyokunwa bibaawo. Okaalinawo eisuubi? Era. Kale tweyanziza omukulu ono aleeteire abasambi ba Kyekidde, ebyokulya n'ebyokunwa. Wazira ate nongera okwidukiza nti eri abamataala ate aba Kyekidde bali 0, era oba oli awo tomana ebyomupiira bizibu busobola okukyuka, aye ate obudakiika ndibona nga butambwire eisuubi munange lyandibanga itono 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 ino. Wazira nongera kutegeeza butegeeze nti olunaku olwaleero kirijja kuba kikambwe ino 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 okusinga ku bw'okirowooza. Butereevu tuli mu Jinja City, waneeno mu jamaati eya Buwenda, era we tuli kubanga munange tusinziira okuboneka nga tukuweereza butereevu live. Osobola okuba nga osubscribinga ku Hill TV ku YouTube, ali kubanga munange otugoberera kyokola kyamaanyi ino ino ino. Wazira tujja kuba nga tukuweereza buli kimu kyona kyona, suubira kijja kuba kya mulembe ino ino. Bwe tunaava ku kapiira wano tudda kuba munange twolekera butereevu awategekeibwe emikolo, era tusobole okuba nga tufuna speeches, okwogera okw'endawulo, abasomesa ab'endawulo bamasheek bamaze okuba nga beetegeka okuboneka nga munange bakutuusaaku ebyo byene by'oyenda okuba nga otegeera. Kuba oba ebyo by'oteidi munange wadda kuba omukisa okuboneka nga munange otegeera, ebyo byobeire nga tweidi. This is Jamaat Ahmadiyya, era nga munange ife tukoba bukobe nti ife tusinga kuba nga tukwendeza mirembe okusinga ate munange okuboneka nga titukwendeza bikaluba. That's why our motto always is love for all, hatred for none. Wikitegeeza nti twenda bona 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 wazira oyo gwe tukyawa waire n'omulala, wazira gwe tukyawa waire n'omulala. Hill TV, keeping you in the know. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.